Sualnate khempeuh hong it a, na maipha, a sisan manpha Kalvari tung a sinate ngaihsun kawm i Topa kiang zuan ding. Oh. Tuni na thanemna khempeuh Jesu tawh kini. Hey, hallelujah. Hallelujah. Hey, mama, mama. Oh, mama, mama, mama. Mimal kim tungah Topa, nangman mun la ngiat ta in. Ka na tate the bangin hong ngiat Topa, ka sung pan nangmah nungta ngiat in. Tuni nangmah ka sung pan nungta ngiat in, Kha Siangtho. Amen. Oh, lungdam lua. Lungdam lua ung ei Topa. Solomon lai-atpa in suangheng kawm a vasa bu bang na phun hi lo hi. Na maipha mual na dai kei musak in ci hi, nute naute. Tuni Topa nang le kei hong it hi. Amen, amen, amen. Na khatvei zuan lai in. Tuni na kikona hong za nuam hi Topa in. Tuni na kikona hong za nuam hi Topa in. Kha Siangtho in inn pun hong la nuam hi, ute naute, nute pate. Tuni na lawm na gual a ding thu ngetsak in. Tuni tua hong it den pa i lungsim khempeuh tawh pua ding hi a. Lungsim khempeuh a deih Topa hi, ute naute. Na tungtha hoihna bek tawh Topa zong kei ni. Tungtha hoihna bek tawh Topa kong sonnate uh maisak ta in. I ka lungsim tawh uh Topa nang hong pia na tate kisak uh. Amen. Oh, ka lungsim uh Topa nangman uk ta in. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Nangman mun hong la ta in na tate tungah Kha Siangtho. Oh, lian lua ciang Topa. A vanglian Kha Siangtho. Hong tel lua ciang Topa, hong tel lua ciang Topa, hong tel lua ciang Topa, hong tel lua ciang Topa. Tuni ka kisam theihna lungtangte. Ka lutungah samsang pawlzah zong hong tei ciang Topa. Ka guna ka tang pai a dam thei Topa nangmah. Oh, na lian hi Topa, na lian hi Topa, na lian hi Topa, na lian hi Topa. Amen, amen, amen. Nang na siangtho hi Topa. Siangtho hi Topa. Siangtho. Siangtho, siangtho ka Topa. Mun tengah na minthang kizel hi. Leigam khempeuh in na min hong pahtawi hong phat ta hen. Nungta cih theih nangin na maitang ko hong lak in. I Pasian in hoih hi cin. Vantungah kiphat hi, leitung bupi in zong Halleluiah ci la sa hi. Siangtho, siangtho. Siangtho, siangtho, ka Topa. Tengteng na minthang kizel hi. Minam khempeuh in na min hong pahtawi, hong phat ta hen. Amen. Nungta cin thei nangin na maitang ko hong lak hi. I Pasian in hoih hi ci, vantungah kiphat hi, leitung bupi in zong Halleluiah ci la sa hi. Topa, nang na hoih hi, na siangtho hi. Amen. A biaktak Pasian kong biak khak man ka lung uh dam hi. Amen. O Topa, tuni takin ka neih lai hunte khempeuh zong Topa nangman Kha Siangtho makaih ngiat ta in. Amen. Lungdam kong Jesu min tawh kong ko a ta pen thuang in Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah tuk in ei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nuam taktak ei, na kici uh, na kinosen deuh khat le khat na kihopih un la. A nop mai mawk lo hiam a tawh, nuam taktak ei. A nitak nihna nuam tak hong kipansak Topan minthanna ngah ta hen. A masa pen in ah i PK pen, gam pen hai thei. Ahi zongin ah, a tuamna pen puacin ten ding maw? Puacin ten dingin na deih lawh loh ciang ua tun kik dingin na hih pua kik ding. Tua cianga nin bung a pai ding. Maw taw? A kitel hia? A tel tengin khut lam. Ei, ya, mai kol tengin lam lo. Tel lo maw no? Tel lo. PK na hai ciang ua, gam na hai ciang ua, tua a hawng pen kem ding. Pai pah lo ding. Tua PK pen man ta, a khum teng zong bei ta, a namtui zong bei ta, na siatkhiat ding ciang ua, lakhia dingin tua a hawng pen tawh tun kik dingin nin bung a pai ding. A kitel hia leh? A tel lote bel ua taka ten tel lo lai maw? In i tutphate a kibelh teptap ci maw? I piara pan diksa het lo. No kiang kigen lo ai cia no nop taksa maw? Kei kiang kigen ai cia ken nop taksa lo. Kilehbulh lianlian ei. Tua khat. Tua ciangin ah a nihna pen, nupite maw, tuni nupi nih nei in ah, ka nupite gel uh, ka hawk kei le amau bel heh lo bilbel hiam aw, tu ciangciang nuih mai ve un ah. In nupite pen, i naute, i tate pen, nawi piak kul le, nawi piak nading mun om mate, huah nau ngek khan om in ah, TV zong tu na kithuah dih ta, na kikhop man kei leng tek pan a nang kikhawm thei maw? Tua pen nong kibawlsak baih ding hi. Tua ciangin ah nawi thawl zong amah, a pualam a piak ding mata, hih sungah bangbang hileh pia lo ding. Tua ciangin ah, nang na ta it lua na hih cianga, tua na itna pen ken hong kham thei lo. Ahi hanga, nang na ta it lua in moh them khat na piak cianga, ta dangte nong mu in ah eng uh ahi ve. Amau eng in a nu kiang ken nong moh duh na ci phei maw? Nang khialhna hi peuhmah lo, tua a mute khialhna hi ve. Maw, sorry mahmah hi ve tua pen. Mu kei lel le aw hi ding hi na mate. Amau naupangte mu baih lo mahmah hi cianga maw. Nang khial nai peuhmah lo hi. Biakinn sungah nek le dawn peuhmah mah tawh hi thei leh tui nangawn zong tawi lo phial mawk ding a ci. Hi mai, ahi zongin ah tui bel ahih leh bangbang hi leh kisam ahih teh maw, tawi zel nin tua. Ka kamsiam dan tua ciang hi le zen hi. Ka hanciam mahmah hi. Bang hiam cih leh ka kamsiam loh dan zong nong thei lel nei ve ua. Tel lel na ciangah tua dan ciang hi na. I kituiphum nading pen tui limtakah kikoih khin ta maw. Zing ciangah tui kiphum ding. Min na at ngiat uh hi na mah tawh, min at teng sim ni ngei. Kap Van Hon, Niang Hoih Cing, Niang Dei Lian, Cing Sawm Mang, Dim Kom Siam, Zen Nun Cing, Lang Za Khai, Kam Ngel Tuang, Khai Lian Kim, Mung Sian Lian, Thang Sian Lian, Kap Khan Kim, Thang Lam Mang, Khen Sian Muang, Kap Hawm Sang, Kap Muan Khai, Deng Lam Kim, Khawm Sian Huai. Tua teng na mu leng ding dih vo le, tua min ka sap teng ding dih vo, hong ding pak vo hehpihna tawh. Aw, tua hi leh zing ciangin ah Praise and Worship team te pen hi takah hong omkhol khin ding. Maw, hong omkhol khin ding in ah, Praise and Worship laisak ma a tuiphumna zang ding. Tua khit i man khit cianga Praise and Worship kipan ding mah tawh. Amau zong hi takah hong ding dimdem dingin hong en to ding uh maw. Hong en dimdem ding. In ah media ten zong manzaih ding khawng na na kiging pah leu cin mah tawh. Tua gen nuam a ngei. A kitel zel hiam uh? Tel buang in te maw. Tuna khangnote lasa ding na mu hia? Nena la lemte hong pai dih vo. Om zahzah hong kahto dih vo leh. Tangval note man nai lo. Ka laisai. A man nai kei lai leh bangci mawk ding tua leh. Bangci a? Aw. Tua leh. Tua leh lungdam a ngei, bang pai zona a masa pen in ah CK Khai siapa sam dih ni ei. Tua ngen bang leh Pasian thupha hong pia leh dawng ni zong hi thei maw. Tun khat bang thap sa photphot leh mah tawh. A den ciang zong sam leng om leh, om lel dih te maw. Boi, boi. Kang tawh pa ka boi. Ko tuni Seven Day ah na na kithuak kaih ciang un ah amah tawh music tum khawm ding hi ung cih gen nuam ing ei. A pai mai a. Ka tawldam zawk deuh ciangin ah kei uk teng san dingin ah, tun a dak zaw deuh teng san ing maw? A kingah dia. Jesu aw, ken hong it lua hi. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in nong dep kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Hun le nite pian kidang hi. Leitung nate kisia in van le lei a mangthang zaw, bei hun nei lo, mong nei lo in a kip tawntung. Sihna pan hong suaktasa Topa aw, nang kei nong itna hi. Jesu aw, kei nong it lua hi. Oh, miten kei hong pampai zaw, nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in thupha nong pia hi. Ka sak ding la, ka hoih ding la, leitung thu le la tampi sak ding ka nei zaw. Sak cim thei lo, hoih cim thei lo, sut cim thei lo, ka nun sung ka sak ding la, Topa aw, ken nang kong itna hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Oh, miten kei hong pampai zaw, nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in thupha nong pia hi. Ka pil lohna, ka siam lohna, ka khialhna tampi takte itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tualniam pen kei nong phawk se. Topa aw, nong itna lamdang hi. Ka pil lohna, ka siam lohna, ka khialhna tampi takte itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tualniam pen kei nong phawk se. Topa aw, nong itna lamdang hi. Jesu aw, kei nong it lua hi. Miten kei hong pampai zaw, nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in thupha nong pia hi. Jesu aw, ken hong it lua ing. Oh, mite in kei hong pampai zong, nang kei in hong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in hong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Lungdam e le. La phuah siam, la sak siam, Pasian in Zomite hong piak manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Tua Pasian minthanna ngah ta hen. Pasian adingin kipia in ah, a siam penpen ah, a hoih penpen ah Pasian a phat den sanggampa C.K. Khai, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nidangin ah la siamte pen zu le sa tawh, ahi hang tuhun tak ciangin ah Pasian phat ngeungeu hi. Sia Kam Sen zong nakpi takin ah i lungdam hi. Sia C.K. Khai zong nakpi takin lungdam hi. Sia Kam Sen ah bang gen hiam cih leh, C.K. Khai tawh a pa khawk van nadingah ka va pai khawm zel uh, khawk ka van zel uh ci hi. A pa tanga ko gel ka pai uh hi na, khawk van a pai in la sa thu gen in ah, Sia C.K. Khai pa in ah bang vaikhak hiam cih leh, note gel, min siam sam uh ci hi cihte lungdam pah lo ding hi uh teh. Hong tam lai in hong cih ciang uh a pen na thugen uh min zang nop a sa hi pan hi ci hi. Tua ciang a nihna pen, na lawhcinna uh nihna pen min an ne hong sap leh a lawhcing hi uh teh. Tuate gel lam kei leh bel lawhcing dek lo hi uh teh ci hong vaikhak hi ci hong gen ahi ve. Thupi sa mahmah kei ve maw. En, a thu a late kong ken Sia Kam Sen tung pana na nang zaza, na zaza in ah lungdam lua hi hang. Nidangin ah i cih mah bangin ko Sia Tuam Mungte tawh la ka sak lai un ah min ne zo lo ci ni maw, ne zo, kine zo pak lo ci ni. Ahi zongin ah tuhun takteh la siam tampi tak om in, la phuak thei tampi tak om in, tuate pen Pasian a it ngeungeute hi den hi. Zomite hampha hi hang. Hampha ngiat hi hang. Tua Pasian tawh lungdam ko ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Khat gen lai ding. Sia Kam Sen in ah, ka khua Pangsak a om den leng kuaman lasa hong sam lo ding. Kei pen lasa nuam ka hih ciangin Kawl ka pai lo phamawh. Ka pute khat in, Kam Sen, ken ka zite zong Manli le Aizawl kawm in ah vak zo mahmah, haksa sa mahmah, nang na la sem lo. Hih bang tawh piang kei ni teh, hong ci hi. Ahi hang cycle hong kileisak in ah, lasa hong kisam in ah, a gen, nungak hong gen mah tawh, T.S. Khai in ah, Kam Sen, na man hia? Vak ding, hong ci in ah. A tua zingsang a ka lawm in, a zan i tak a ci lai ve maw, lawmnu'n, u, i antang ding om lo. Aw hi maw, ci-in ken zong lah, aw hi maw zong ci lo hi lai ve. Ngaihsun, lasak ding khawng ngaihsun sun le lawm in zan thapai hong tuan phei, antang ding om lo ka ci ve. Za lo maw ci, za mah. Zan thapai lum zingsang teh, hi maw ci pan, Kam Sen, vak ding khat om in a kithawi o. Antang lei lo a vak ding hi lai, ka lawmnu bel nak hei ven. Antang lei ding a pai ding hong sa in pai lo in ah, tua taka phimpite'n keyboard lei ding leipih in a ciah kik uh takteh sum tampi tak hong pia uh ci hi ve. Tua tawh antang lei paina Pasian hong sik hi. Tua bangte, tua banga Pasian a um ngiat, tua banga Pasian a phat ngiat ei kiangah hong pai uh hi zen hi. Hampha lua hiam? Ei pawlpi hampha lua hiam? Ute naute, tua Pasian minthanna ngah ta hen. Sia Khualte, hun na pia nuam ahih manin ah, kua hi zaw ding? Siamahnu maw? Hei. Siamahnu hun pia dih ni. Lungdam mahmah e. A masa in ah, hih ciang gualzawhna hong pia Pasian tungah lungdam thu hong ko ing. En, hong thum nuam ing ei. Zingsang breakfast puan ka puan tawh tuni dong ciang a om tun ka khedap zong kila thei lo hi in ah, i ci piang tai hi ing in ah. A hang pen na theih tek mah bang un ah, Pasian in ah i thungetna hong dawng in ah, khangnote in kum khat sung bang thu na ngenngen in ah, hih khangno kem sungah Topa in ah piangthak ciang bek hi lo, leitung a khel zo ngiat ding mi na ngen uh. A nihna ah leitung a khel maimai bek hi lo, dawi muh theihna, dawi hawlkhiat theihna zah dong vangliatna na ngen uh. Tua bek tham lo in ah, leitunga khamangthangte a zonga evangelist zah dong ding na ngen uh, kamsang ding na ngen uh ahih cianga tua teng khempeuh pen Topa in i pawlpi sungah hong pia. Halleluiah. Halleluiah. Kem bawla lawhcinna teng lak panin ah, no a dingin ah, a diakdiakin ah, a tui a cung, na tuak khak uh a khatna khawng hi kha in cin maw, lamdang sak kha nuteh. Ahi zong nambat khatna ka gen nop pen, khangnote thungetna a kingah ahih manin lungdam huai mahmah hi ci hong pulak nuam ing. A nihna ah, hih i ta, i tanote a diakdiakin ah, Huaitawngte, Kimboihte, Esther-te, hiah Sia Thangboihte i Kim zong a pa hi maw, tuni ka kikholhkhop loh hangin ah, Pasian in ah, nasia takin ah, ama mit hong kopsak ahi ve. Ama mit hong kopsak in ah, dawi muh theihna, dawi muh theihna kha hong piaksak hi. Tua pen en tel lo in ah, dawi veite leh cih zawsop bilbel e. Amau dawi a vei hi lo. Ei sunga om dawi a mu. Ei tel peuhmah loh dawi a mute uh hi ngiat hi. Tua ahih manin amau sunga kha pen siangtho lo mahmah manin dawi tawh omkhawm thei lo. A muh nak ua le lau. I camp sunga thupiang camp paite in ah tampi takin tel nu cin ah. Nambat khatna ah i tun ni nitak a numeite i omna ekbuk kong kihong in ah khedap san bulh khat kileh ngekngek hi phot ahi ve. Khedap san nei numeite lakah kuamah om lo. Ahi hang hong lengna pen khedap san. A lengna ci zaw ding hiam, a inn neite ci zaw diam thei kha ngei maw? Tua pen khedap san bulh khat kileh ngekngek. A nihna tak cianga suna Lianboih a lung, bang ai a, a om nuam lo ahih tak cianga amah kia hall a kinusia in ah a dang teng tentan kikah. Tua pen puan kangsilh khat ekbuk kong pen ama thu a kihong ci. A kihon tak ciang man zong lamdang sa in a lupna pana et tak cianga puan kangsilh khat a samsau mahmah a mitte lela tawh hong en ngiat ci. Tua pana amah lau cip. Suna khatvei kihawlkhia dai. A zan tak cianga ko gel nupa a lum dinga paisuk ahi hang lum thei nai lo. Siapa in ah i naupangte i kha va loh phamawh teh ka kha nuam kei. Thu khat om kha leh siansuah ni ci-in ah sisan tawh tua thu a ngetsak phet, nuamnuam le suan, nuamnuam le muanpi hong tungsuk. Siamah ci. Lianboih tunga dawi nasepna kilang ahih tak ciang hong sam tua pana, dawi hawlkhiatsak tua pen Kha Siangtho in ah hong gen e, kua tawh kikhawl hiam, kua tawh kiho hiam cih dongin. Kihawlkhia thu kingenngen, paikhia lo e, kingah lo ahih tak cianga thu ka nget tak ciang Kha Siangtho in kua tawh kikhawl hiam cih dongin hong ci e. Tua ka dot tak cianga ka nu mu ing ci lian e. Tua tak cianga bang hia Kha Siangtho in thakhat hong gen lian pen spirit of death, sihna kha le maw, lunglenna kha tua hawlkhia, tua pana hoih dildel amah zing cianga teci pang velvel na muh mah bang ua. Tua khit tak cianga Pasian in ah hiah Huaitawngte, Esther-te le, Kimboihte tunga dawi muh theihna tua hong pia. Tua hong piak ma naupang tampi tak hi mah tawh a banbana maw. Tua pen a gil uh na sak ngiat. Sung pai-a na hi vet lo, a gilna tua pen etsak leng phu vanvan, phu vanvan in tua pan kap loh phamawh a hong bawl ci e maw. A lamdang mahmah pen tua a sung ua lut dawi pen Pasian kineih, khaman kineih in ah, amau le amau kihawlkhia sansan e. Hawlkhia ziahziah uh, Jesu min tawh taikhia cin, tua dawi pen nang cin hang cih taka hang lualua in ah khat le khat kihawlkhia ziahziah uh e amau. Tua bek tham lo ah sunga om teng bangci ding hi a, hall a om teng pen hawlkhia ziahziah in ah. Tua pen lamdang sa e, ka ngaih cianga, man la sa lo, lamdang la sa. Lamdang sa ka kaih taka Kha Siangtho ka dot tak cianga, kineih kha, dawimangpa pen a kineih kha maw, a kineih kha hong lut in ah, dawimangpa pen amah le amah a kihawlkhia hi in tua pen pretending spirit ci maw. Tua pen a thai cianga muang kianga na kilang, muang kianga bang hanga nang kei hong kihta lo na hiam? Bang dia kei hong bia lo na hiam? A cih tak ciang muang in ka Pasian lianzaw ahih cianga nang bia lo hing na ci e. A cih cianga heh lua in ah ka lawmteng sawk sawm ci. Ka lawmteng in zong a lawmteng kiang mah ka Pasian lianzaw ci un ci, aman na hilh phei e. Tua a hilh pana amah khem zo lo. Tua cianga muang in ah mu ahih tak cianga Pasian na dong. Topa, puankang la silh a, a sam la vom a, a bang ci hiam ci ka dot leh Pasian in ah amah pen ex-angel, nidanga Lucifer tawh a kikhawmte vantung maw, nidanga vantung mi hi in ah Lucifer tawh a kikhawmte vantung mi dawi a suakte hi in ah, a hang aman a puankang kem in, tua a puankang tawh Pasian mi vantung mi ahih kei leh Jesu a kisakna dia a kineih khem vantung mi dawi a suak pen hi ci ci. Tua pen hong gen tak cianga, hua bang ahi a, kineih khem kha tawh amau le amau a kihawlkhia sensen cih pen hong kituak ngiat e. Tua kituak in, tua bang dana, Pasian hehpihna tawh i lawmte pen bel dawi hong mu ci ni. Ahi hang lau cih taka lau lai cianga kep cih tak kikem. Tua panin ah, tuni tak ciangin ah, zana zong biakinn lut ding pen amah ut vet lo. Muh cih taka mu ahih manin ah, tua teng ut lo. Tuni zong kikem, sun tawntung kem in Pasian hehpihna tawh ka gen nop thu in bang hiam cih leh, khangto mahmah ta un tun amau pen state khat kheng ta, kal khat kheng ta, lau nawn lo. Tun hopihna za ziahziah, hopihna za ziahziah, tu sun tak ciangin Pasian in bang cihsak mawk hiam cih leh, nute, pate, siate, upate, khangnote, naupangnote, i kigen ding ka ut in, i theih ding, i tel mahmah ding ka ut in ah, hih pen dawi veite hi loin dawi mute hi. Hong hawlkhiatsakte hi. A nihna ah, amau pen, amau zangin Topan bang tu sunin hong lak hiam cih leh, amaute zangin ah, hih dawi hawlkhiatna tungtawnin na lamdang tampi tak hong piang ding a, i pawlpi sung hong siansuah ziahziah ding a, inn kim hong siansuah ziahziah ding a, tua khit tak ciang Tulsa a om pawlpite in hong sam ngiat ding ve. Pawlpi khangto lo khawng, a kitawngtawng khawng, sia a kideih lo, a kihawlkhia velvel, a kikhen velvel ten hong sam ngiat dingin hih i naupang teng pen kep cih taka kep a kul ding hi. Amau pen na nakpi taka hong sem ding. Tua khit tak ciangin ah, a lauhuai mahmah thu khat pen Pasian in ah tuni bang hopih hiam cih leh, mi tampi takten sang thei lo ahih manin, mi tampi takten lamdang sa ahih manin, a kituak cial ahih manin, a ko zong ki-om, a hansan zong ki-om, amau nute mahmah in zong na ko ziahziah e maw, a naute mahmah in nang dawi lut nu khawng cih tak ciang, Pasian khasia lo mahmah in tuni Topan hotel ah bang ngensak hiam cih leh, kei kiang pana hong pai hih kha thu a thusim lote tungah hong kizahpih tak ciang, hong kiko tak ciangin ah, thu pia un ci mawk e, thu pia un. Hong up theih nadingin ah, no sungah om zah thum, tua dawi a muh nading uh thu piasak mawk e. Tua pen lawmten thu pia sitset khin ta ahih tak cianga, hih teng hong pai tak ciang siansuah ding, ko nitak lam tak cianga amau tha hong neih takteh, dawi hong lau nawn vet loh tak ciang, biakinn siansuah ding nak ngap lua, lau vet nawn loh tak cianga hong nawh pai kul ci hi lian. Thungen dingah ngak teng bang tu dong thu a kingen man nai lo kei bang. Pai kul, mi hong tun ma siansuah kul ci, pai. A masa penpen ah, amau thei setset e, a masa penpen music teng. A nihna tuiphumna, a thumna media, tua khit takteh a lina pulpit, tua khit tak cianga a bana hiah a masa a kitutna teng khempeuh tutna teng siansuah zihziah khit tak ciang, hih tengah om lai ci, a diakdiak a khuaiza puan teng bang phek lek kei uh maw. Hih kawm khawng tua khit tak ciang a, inn nuai tawng, beita inntek a cih leh a tawng dong, Nu Niang in zong zui hi ven, Bawite pil taktak uh ci, ken ka theih ngei loh khan bang na om maw ci, a tawng dongah om lai ci mawk. Tua teng a kidelh ziahziah, tua ciang kuamah lutsak nai ken ci. Tua pen deihtaka kisiansuah khit, kong cingsak ngiat e, hih kongte maw. Hih kongte hong cingsak ngiat in, tua kong sunga om pen a vom nena kha, tua khit takteh colorful kha cih, tua pen colorful a cih tak cianga hehna, lungtomna, lungnolna teng tawh hong pai, buaina teng tawh hong pai hi inah, mite pen a nasepna panun, a inn panunah kilem losa hong tum tam lua ci mawk e maw. Biakinn sung tum takteh tua teng tawh a dawite pen kitok ziahziah cianga, Pasian thugen pen a ngaisak vet lo, a zasak vet lo hi ci. Tua bek tham lo inah, i camp paninah sakan a kiteng tak cianga zo lo ci mawk e. Kizo vet lo i takteh cin, kei ko a dinga thu ngetsak, ka thungente uh, antanga thungen teng pen Denver sia tualmangte kiang pana hong paite, kong pai uh kul lua, nasep kong huh kul, kizo lo i tak ciangin ci, hong pai ning ci mawk, tua le bang cih peuhmah ding ci, hong la ding khat hong sawl in ci. Ka nuno ta sawl vengveng inah, aman tu zingsang nai 3 le langa hong dinkhiatpih in, dena hong tung uh. Hih teng hong siansuahpih ziahziah, hotel a i naupang teng thupha hong piaksak tak ciang i lawmte hong ngap lua mahmah. Ngap cih ta ngap a biakinn a kisiansuah in, tun amau zong hotel ah thu hong ngetsak lai e maw. Thu hong ngetsak lai inah, a lamdang mahmah pen ihmut suahna, na thugente uh, a ngaih vet loh nading ihmut suah ngiatna tawh khim ngiatin tua bel siansuah cih taka kong siansuah uh hi ci. Camp pai teng khempeuh a gen uh pen ihmut suak ngiat thu kingai zo lo a ci e maw. A gol a neu tua pen a man ngiat e maw. Tua khit tak cianga hiah music sungah zong, makai sungah zong cinah dawi lut cih pen mu sitset mawk uh e maw. Mu sitset mawk un a mi banga a lawng thei lian, a lo thei lian hin. Hih i naupangte mi muh le amau muh kibang mawk e. Kiho peuhmah lo pen a lamdan mahmahna pen. Tua zah donga Pasian in hih i camp hong ompih hi cih kei bang tha a ngah mahmah hing. Tua ahih maninah tunin a diakdiakinah i lawmte pen tuinah stage khat a kheng ta hinah, a stage nihna pen amau hopihna za ta, tusun nitak lama kipatin maw. Hopihna hong za ta inah, bang hopihna hong za uh a hiam cih leh, amau a talent uh hong kibang lo lian e. Esther pen ahih leh dawi a muh bek tham lo a siansuah ziahziah e man. A lawmte sang zong ngap pen ahi ve, a na kine vet lo ahi ve maw. A hiang amah ding zo, a lawmte gel pen tuk cip. Esther sungah siansuahna kha om ngiat hi. Aman a khat lawng nga a siansuah lo a, amah lungkim dek lo hi ngiat. Huai tawng kha pen vei cih taka vei ngiat. Tua ahih mana mite mawhna pen, a mawhna uh muh tak cianga tuate thum ding, thum ding ci dena Mangpi, banga Isaac Mang kong sapkhiat helna bang uh pen, ka u Mang pen Pasian inah ama nasem ding pastor dingah a teel hinah, ken simmawh lo mahmah ing, ken tua tel lo, Pasian mitmu lo ken ci, Pasian in a telsak cianga ka u Mang kiang ka thum kul ci hiau ahih cianga tua pen a kisam ngiat hi. Tua ciang ei sunga kilem lohna pen aman muh cih taka muh, tua le tua kithum kul hi cih pen muh pia muh hi ta hi ve. Tuate kilem kei, tuate tua ci kei cih pen mu sitset mawk ahih cianga, tu nong lut phei pen tua zong vei lua ing, tua zong tua ci cih mu sitset mawk ahih ciang amah pen veina kha hong pia maw. Tua khit tak cianginah huai tawng sunga om pen bel kuate sungah bang hih ding cih pen gen setset e. Tua khit tak cianga a bang ahi a, Muanpi kiang bangah dawi, biakinn sung i tun tak cianga, biakinn sungah dawi om kei nong cih uh pen tua bangah nong gen ding uh hi kei. Dawi pen om mah, ahi hang no hawlkhia thei uh teh cih tawh hong hilh ding hi teh ci setset e. Pau ding, sep ding, huai tawng tungah tung sitset mawk ahih maninah, i gift ngahte, i letsong ngahte pen a dawi mahmah lo letsong Topa'n hong piaksak ahih manin na kep theih nak uh a le bel hih pawlpi Pasian in nasiatakin leitung khel dinginah hong zatsak taktak ding ahih manin na lau het kei unla, limtakin na na kem unla, thungetpih ngiat ding le thupha piak ngiat ding le, tua ahih manin dena i lutcil dinga kisiansuah ding cihteh hong kinuihsan ziahziah. Tua nuihsan teng amau a mi a thei sitset. A tutna pan va samkhia un cia, a banbana cing nai kei tua zong tua zong ci nupi papi ten lo a hong samkhia ziahziah hi mawk in zong a lauhuai phial mawk hi. A siang mahmah a lauhuai phial mawk hin maw. Zong ithuai zong lauhuai. A nuhnau khate Pasian in tavuan la lian let manin tua pen teci pang nuam ngiat ing inah. Kei zong ka lametna zah sangin Topan a vangliatna hong musak zaw ahih manin Pasian sungah ka lungdam mahmah hi. Tua mah banginah Topanah hih pawlpi pen khangsak takpi ding ahih manin na kep theih uh a le khangsak takpi in cin na kep khialh uh a le bel lauhuai ngel inteh cih tadih zong hong pia hi pah ing. Topan i tan ciat thupha hong piaksak ta hen. Siapan tuni a minute hong ciangtansak lo vaih tak ciangin ah. Ciangtan loh thugen ci ni maw lu. Hia le guai lungdam ei. Sianu gensa mah bangin ah Efesa lian 3 a neu 20na ah i Pasian in i lametna zah sangin, i ngetna zah sangin tam hong pia zaw ahih manin tua Pasian pawlpi sungah a min phatin om ta hen ci hi. A banzom in ah ken hon khat hong gen nuam ing. Joel Lai Siangtho a lian 2 a neu 28na ah ni nunung ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka pua ding a, na tanu na tapate un mang a mu ding uh a, kam a sang ding uh a, na pitek na putekte un mang lamdang hong man ding hi. Na sem sila numei pasal in lamdang takin ah thu hong gen ding uh hi. Joel a lian 2 a neu 28. Sawltakte hunin a lamdang mahmah khanlawhna nasa takin piang a, tu hunin zong Pasian in ei khang hunah piangsak nuam ta ahih manin tua Topa a minthang ta hen. Khem ah zong tawm gen ningin, khangluite pau le, khangluite pau hi ken, Kawlte pau le ci ni, simi naumi hing ci leng kisial lua kaih khak ding la lau ing e. A hiang ka cihnopna tan khat om hi. Bang hang, Tedim kampau Zogam ah khanlawhna hong tun masak penpen 1973, 4, 5, 6, 7 ci lai pawlin tangval no ka hih manin Tedim ah om in ah sang kah in, Reverend Hau Lian Kham Pasian in a zat a khanlawhna a pianzia pen kei pumpi mahmah a kihel kha khat hi in, 75 kum February 13 ni nitak a Bu Kam Cin Hangte inn nuai-ah Doctor Pum Za Thang le Reverend Hau Lian Kham kikop a crusade kibawlna pan a piangthak ka hih manin, khanlawhna a pian masak penpen hun lai zong Pasian hehpihna tawh kei pumpi tektek ah a theipa khatin Topan hong koih hi Zogam a dingin. Kha nasep dan pen a kum a kumin, a kum 10 a kum 10 halin, a kum 4 a kum 5 halin kilamdang to hiaihiai in ah, mawtaw i hawl tak ciangin ah, tawlan i pai tak ciangin, ai kei a le hih ei gamdang a omten khua sungah nai khat tai 20 val hawl thei lo ding a cihna om a, hawn tum thei lo ding build up area a cihna om a, nai khat kilometer 40, 30 cin ah a ciangtan om a, aw highway tun tak ciang, motorway tun tak ciangin nai khat kilometer 70, 110, leitungah Germany gam cih khawng bangah a ciangtan om loin kihawl hi. Germany gamah a limit om lo. A ut zahtek vua hawlin nak tai mahmah hi. Kha Siangtho nasep zia zong 1974, 5 kum lai pawlin Nakpi takin khitui luangin thu a kinget tak ciangin tampi tak, lantaye i cih migilo tampi tak, mihoih tampi tak, milian tampi tak, nungak tangval tampi tak, Pasian Kha Siangtho in Reverend Hau Lian Khamte, Pum Za Thangte, Phun Dumte, Khuang Nawnte, Doctor Go Za Khamte le a tampite zangin ah kipiangthak a, 85 kum cih pawl tak ciangin khangsawnte hon khat khembawl in Topa nong zang leuleu a, 90 kum pawl tak ciangin tu laitaka i makai pawlkhatte Topa nong zang in, 95 kum 2000 gual pawl in tua khanlawhna pian masak lai a nawi a tep lai phial mawk dingte hong zang in, tuhun tak ciangin khuktan a pha keukeute Topa in hong zang hi. Khuahun kihek pen lamdang mahmah hi. Tua ahih manin ni nunung, hun nunung, Mangpau in the end time, end time ahih kei leh Kawlpau in နောက်ဆုံးသောကာလ a cih pen man taktak ei hun hi taktak ta ding hi ci-in kei bang lamen mahmah ing. Hih hun nununga kha nasepna pen khauh pai mahmah in, nawh pai mahmah in zong Sawltak a lian 2na sunga khanlawhna piang mah pakin ah, vana huihhual bangin Kha Siangtho hong kumsukin, mite tungah meikuang bangin ah hong tu a, a kamvang vuah meikuang bangin hong om hi. Kamtuam pau nangawnin hong pau uh a, amau pau ciatin za hi a cih bangin, kha khanlawhna a pian tak ciangin Kha Siangtho nasep dan pen lamdang mahmah a, mite i ngaihsut bat loh dingin om thei ahih manin, tuni-in ken hun tomno khat la kong gen nop pen nambat khatna ah, nung thu zong ka theihna tan om, kisial nong cuai zokin, i pu i pa thu zong ka u khat ahih manin sut ni ci leng hih tan khat ka theih ding om. Zogam khanlawhna pian cilin zong ka tangval tung hi-in thei lai ing. Nau zong mi ing ci mai ning, mailam zong computer khitah Master of Doctorate a kah sang kah ngei khat hi ing. Leitung mipil penten bang gen cih zong tu le tu in Pasian hehpihna tawh lai a sim khat hi ing. Zomite in doctor tampi hong nei uh teh, pahtawina tawh kipia zong om, a sin ngekngek zong om ung. A sin ngekngekte lakah zong Lai Siangtho lian sinsin sena doctor poi a ngah pen, kei mai-ah Doctor Rikiau om. A Khalkha Falam a Tedim in. Ka theihkhelh kei leh Thuciam Thaka Doctor Boih La a nihna kei ka hi dingin ka kilamen a, ka nungah thum le li tun om ta hi khangnote. A dangten subject a tuamtuam hi, a neuzaw a lianzaw cih gen tuan kei ni, a vekin a ithuai a zahtakhuai Doctor Boih vive hi. Ka gen nop pen Lai Siangtho hih theihsa a telkheh ding hanciam a ngentel taka a sim a, Biblical study kici-in Mangpau in ah Lai Siangtho a sin tektek a PhD a ngah pen ka mai-ah Doctor Rikiau om a, Doctor Hla Aung tawh kua ka masa zaw ta um ka tel kei hi Germany panin. Tua ka gen ciang ei Tedim kampau bek a gen hi keng, Zomi bup Khalkha Falam dong hi. A kisial hong ci kei unla, Kha Siangtho nasepna pen kei zong lamdang sa ka hih manin, na tel zawh kei uh leh, na up zawh kei uh leh zong nuihsan kei unla, langpan kha het kei un. Warning. Na tel zawh uh a, na san zawh uh leh hampha mahmah ding hi hang. A sang peuhpeuh pen sunin zanin kinawhlap toh mahmah, kinawhlap toh mahmah lel hi. Hun nunung ahih manin nawh pai mahmah hi. Ute naute aw, na san zawh kei a leh nuihsan lo ding, gensia het lo ding, zahpih lo ding. Tua hileh tua Kha Siangtho huihhual i khauhna nang tungah hong tung lo ding. Mawhna dan tawh nang kipelh ding a cihna hi. Warning hong pia phapha nuam ing. Na san zawh kei vua leh, a lehlam hong gen masa ning ei, a negative lam. Na san zawh kei vua leh hehpihna tawh, kei bel nong hehpih uh kul kei, nang pumpi na kihehpihna in, na zi na ta na kihehpihna in, na luangin a thuak ding na lau kei a, na lau a leh pau peuhmah kon. Na up kei leh om lel in, nuihsan kha het kei un aw. Sawltak a lian 5 en un, Ananias te nupa. Sawltakte mai-ah zuau a khem manin, kei hong khem hi, keite Kha Siangtho khem hi teh ci-in Peter zu in kawk vilvel in, Ananias thaltukin tangvalten a luang puakhia in vui uh hi. A vuite bikhalap hong tun laitakin a zi hong lutin a zi a dot leh, Safira a dot leh zuau leuleu ahih manin, zuau gen dinga Kha Siangtho khem dinga no nupa kithu kim maw a cih lian leh pheksa in sual tungah thaltukin, hih luang zong vui pah vo, Peter zu in ci ziau lel hi. Tua bang dan pianin ah tun kha in na a sem dingin hong kipan ta hi. Tua sangin zong khauh pai zaw lai ding hi. Bang hang? Ni nunung hi ta, i Topa pen hong kum nuam lo mahmah ta in ah, a vei nengno khat hong muh teng pen in ah tawmvei na sep theih khak uh le cia, a khuana yi a chance tawm khat, hun tawm cilik hong pia lai bek hin kei bang khansa ing. Amah hong kum kik hun ding pen aman leitung siasa lua, siasa lua, a min kidaisak lua, gal tam lua, sa tam lua, zinling tam lua, tuicin tam lua, mi genthei tam lua, liangvai tam lua, ama thu pen kinawlkhin lua ahih manin pai mengmeng in mi siangthote hong kaikhawm nuam mengmeng hi. Ahi hang ama na a sem nuam venven bangzah hiam tam lo khat mu ahih manin, hih teng bekin tawmvei hong sem lai leh khamangthang a kimat beh khak a leh cihna tawh Pasian pen uaikai-in kilungduaisakin hun tomcik khat hong ngak lai hi a, tua hun tomcik khat hong ngak lai sungah ei teng a nungta kha ahih manin, na pianthak nai kei a leh manlang takin Jesu kiangah khuktin inla, Kha Siangtho aw, hong lawngin hong piangthaksak in, ci-in den ciang Topan i siakap hong zat ding zong thu ngen ni. A nihna, na pianthak khit leh Kha Siangtho aw, hong zangin, na deih bangin hong zangin, ci-in ki-ap ngiungeu ni. A kizangte, Topa thu a mangte maw? Ken mun tampi takah sermon khin ing. Khangual citciat hi ung, ka lawm ka gualte. Ka nunga kha a pomte zong kei mai-ah a leng ka pattahsa nih le thum zong thei ing. Kei mai-a pai kha a pom lote a dinmun uh a kilamdan loh lam zong ka mu om. Kha Siangtho a thupina ka gennopna hi. Tawm hong gen beh lai ning. 75 kum ko pianthak tuk lai-a kha nasepna, 85 kum pawla kha nasepna, 95 kum pawla kha nasepna, 2005 kum gual pawla kha nasepna, 2010 gual pawla kha nasepna, 2011 le tu 2015 kikala kha nasep dan zong nawh pai mahmah, nawh pai mahmah hi ei. Zong khauh pai mahmah mah hi ei guai. Jesu min tawh a ki-apte, kha tawh la nelpah, kilamto pah, diangpah, Topan a zata zangpah lel hi. Ni tam kha tam nawn lo ahih maninah, ni tam kha tampi Topan hun la loin, a ki-ap ni a zing ciang Topan vanlaizawl ah lamto pah lel hi. Nang a dingin Topan thupha hong pia hen. Tua bangmah in hauhna damna i cihte khawng zong Jesu min tawh a umte lak ziahziah a, neih zihziah a, hamphat lawh hi a, a um lote ahih leh a keu in hong keu ding a, tathi milian a ahi zongin hong gui awk nuam ding uh hi. A um lote minthangin lasiam pen ahi zongin hong gui awk uh hi lo va hiam? Robert William maw sia ka comedian. Mi a tul a za a ciamnuih bawl a, a nuisak ziahziah a lungnuamsak penpa, ka lungkham lua cin a gui awk ta ve. Jesu lo ngal leitungah nopna hong pia om lo. Tua Jesu pen Kha Siangtho bekin hong musak thei. Amen. Tua ahih manin ute naute aw, Kha Siangtho peuhmah kuaman pom loin om kei ni. Ka tawp nadingin warning mah tawh tawp nuam veve ing. Bang hang? Lau ka hih man hi. I pawlpi, i mimal, i innkuanin pa bel ciat zong ki-ap un, nu bel ciat zong ki-ap un, khanglaite zong ki-ap un, khangnote zong ki-ap un. Kha Siangtho peuhmah zahpih kha het kei un. Topa kammal in a ci lo maw? Pa a um lote kimaisak ding a, Tapa langpante kimaisak ding a, Kha Siangtho a sang lo a langpante kimaisak lo ding hi. Dawm lo hi ei Kha Siangtho in tuhun ciang. Ka theih teng ban gen leng mi na hamsiat hong sak kha ding hi. A hiang tel hun mahmah ta hi. Tel hun mahmah ta hi, ute naute aw. Na san theih kei uh leh zong om khinkhian un, no tungah mawhna dan hong tung lo ding a, lauhuaina tampi tawh kipelh ding hi teh. Na san theih kei leh zong zahpih peuhmah kei un. Kep sawm un, khoi sawm un. Kha Siangtho in na a nasep mahmah laitak hi. I ZBCM Tulsa pawlpi zong tun Kha Siangtho in na nasep lo mahmah i man hi in ah, bangmah lo a i ngaihsut i tano keukeute kap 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 koi hi. Tena sianu gen mah bangin khempai sia upa khangno khempeuh in thei in teh, khem sungah bang teng piang. Tawp nitak sianu le siapa kiangah lup nuam cin, ko nupa guak nong lupsakna uh inn no gah sual tungah ihmu liuleu uh hi. Kong ciah ni ding zi nitak lam uh tentan, siamanu tentan piakna ah hong kinawnsuk ngeingai in a nung lamah kei tawh tukhawm hing i tanote tawh. Amau a vom lam uh hi, a kang lam uh hi. A vom a kang ka cih tak ciangin ka khanglui pa uh hi-in dawi lam uh in Pasian lam uh hi. Tel mahmah mawk uh hi. Hihte pen i kep siam a leh i pawlpi a khanin khang ding hi. A khanin khang ding hi. Eite kiniamkhiat in ah, naute bawite aw, Topan kei bang kisam hong sa hiam ci-in zong dongin Pasian kiangah i mawhna a om le pulakin ki-ap leng eite in thupha ngah ding hi hang. Na san theih kei khak zenzen uh le zong simmawh kha het kei un, zahpih kha het kei un. Anania te nupa i bat khak ding lauhuai hi. Kei ka sim ding tam mahmah hi, khat nih thum li nga ka khut men cin lo ding hi. Kha Siangtho nasepna a langpana a thaltukte, 2014 kum sunga kha nasepna a langpante 2014 kum sung mahin Topan a bil nuaisuk hi. 2015 kum sung tektek a Kha Siangtho le Pasian mizatte a langpante 2015 bei nai lo, a nipi kal zong kihal loin Pasian in a pang bet ken mu hing. Ute naute, hun nunung hi, nauhsung dawkal ah hi, end time hi, Kha Siangtho hun hi. Kha Siangtho i vekin pomin a mai-ah bokin kunin khukdinin Topa ci lehang, hih teng khempeuh pen minute 1 sungin hih biakinn zong ZBCM Tulsate a ci nuam peuh le ama thu hi. ZBCM Tulsate zangin Tulsa khuabup, Oklahoma pine bup, United States bup ahi zongin, tua panin kilawhin khanlawhna in ah leimong dong a zel dingin Topan nang le kei hong zang thei hi. A mong kipan ta hi. ZBCM in, tun hong ZBCM pau ning lengna i om le hong maisak un. Bang hang ZBCM Topan hong phutsak zenzen, ama phu hi. Ama phu hi. I khuambul Jesu hi. Ngimna deihna nei ahih man hi. Nambat khat, Zomite i pa dingin, nu dingin, innpi dingin, Zomite a huai dingin, a lamto dingin Topan deih hi ZBCM. Nambat nih, Kawlgam bup ah lungdamna thu a tangko ngiat dingin Topan deih hi. Mailamah Topan lem a sak leh kong pai kik ciangin Kawlgam bup a tangko dinga ZBCM Topan a deihna le tu laitaka i Gideon nasepnate teci panna genna hun mailamah kong pai kik theih nang zong ka lungsim tawngah lunggulhin thu ngen ing. Pasian in ZBCM te Pasian tung le i kipawlna i cih taka le ngimna lianpi nei ahih manin si dingin kithawi le a khang semsem ZBCM Pasian pom hi. Tua laitaka na om khak lungdam inla, midangte itin neu muh het loin ei le ei kiniamkhiatin Jesu khephungah limtakin ki-ap ding hi hang. Hun nunung hi ute naute aw. Kha Siangtho na pom a le ZBCM Tulsa buppi, Kha Siangtho ZBCM Convention buppi in i pom a le ZBCM buppi, Kha Siangtho i mimal in i pom le i mimal lianin, Kha Siangtho i innkuan in i pom le i innkuan in, Kha Siangtho i nupa in i pom le i nupa in, a pomte i pomna zahzah in ah Pasian in lamto a laptohna pen ciangtan om lo lai hi. Topan thupha hong pia ta hen. Sia Zam Bawi a mai ang pai pak lecin. Tuni-in ah Sia Zam Bawi pen Zangkong ah maw taw, ei pawlpi in ah mission nasepna maw, a beisa mission nasepna panin ah, Pasian thupha pia in ah mangkah to. In, amah zong Hiah Victory ah maw, tendan Word Explosion ah visa ngah in hong pai thei in, Sia Kap Tongton maw taw, Sia Lang Kap Tongton hi in ah, buai mahmah ing in ah, kei sawt tam man kei ning ci hong ciahsan sawm pah e maw. Tua ahih manin ah tuni tak zingte nong kikhawm man dia. Aw. Nitak lam man maw, nitak lam nai 1 i kikhop hun ci leng nong pai zawh leh la hoih sem in cin. A khua pen, amah pen Tuimuite maw. Ngen ka khua luite. Ka khuapi luite hi. Aia, kei tu laitak Cikhate ka hi cia maw. In, Pasian thupha hong pia in ah, nakpi taka Zangkong ah maw taw, Pasian nasem bek tham loin ama nasepna panin ah ZBCM a hong zom pawlpite hi mawk ahi ve. I sia khat hi mawk in maw taw. Amah zong pen buai citaka buai maw taw. Tu nong pai thei man nakpi tak lungdam hi hang cih. Lungdamna le na gen nop bang kammal khat mal nih maw taw. Gen le cin. Halleluiah. Siapa pen amah a khua lui Tuimui hi in ah, tun Cikha hi in. Kei zong Zangkong ah kiteng pian ta hi in, kei zong Zangkongte hi ing. Halleluiah. Ka khua lui pen Tuimuite hi. In ah, mission ka sep un ah 2001 in mission kipan in ah, nasia takin ah Zangkong ah bang pen uisa a man khanna pen kei bang hi kha phial ding hi ing maw. Nek ding om lo ahih tak ciang a Kawlte lakah pen a kikhah zau lel ahih tak ciang a man in ah, tua pen thangkhuai pum neu khat om lian le pen tua tawh pen ni nih ni thum pen nasia taka an a kine thei hi. Halleluiah. Zogam ah uisa kine zo lo pen Zangkong ah mission nasemte a dia nek le dawn nei lote dia Pasian in hong na khawisak hi. Halleluiah. Tun bang pen ko veng peuhmah pen zuzana tawh, ko veng lam tawh pen a tawm pen 10,000 nuai om nawn lo hi. Zi khang ta hi. Halleluiah. Uisa nangawn a mawk vakte nangawn a man nei sak zo ei Zomite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah ing in ah, hun nawng zing ciang a Sia Kham Note kia Kawl hun zang ding in ah, nitak lam bel hiah ei pawlpi mah ang delh tentan ding e maw. Sia Ci Cin te kiang zong ang na khat in ah hiang, Sia Ci Cin te kiang, ta upate hiah naute vive na hi uh ciang a hiang, i pawl ko pen ZBCM hi ung a cia em lam mang tai sawm kei hi. Halleluiah. Sia David Kham pen ko beh khat hi in ah, amau pen ki-ezi sak lua e, kote gel na kifai kei e. No bel a e pe pawl hi uh teh, no pen a MM te hi uh teh ci, M te pen a kiduh zaw hi. Halleluiah. Ci. Amah a M pha mel lote pawl, mate min pha mel lote pawl cin Sia David Kham zong mate ko na nakpi takin ei kha lam tawh, den a hiah sianute cih danin mate kha tawh deih taka na sem in Kawlte lak vive hi in ah, Kawlpau ka siam kei uh zah Kawlpau tawh mate nasia takin ah ahi hi ung. Ei ZBCM gam sungah pen ko ei pau vive ahih tak ciangah Kawl ka pawlpi mite khawng ai zong mate khat le nih a om sunsunte bang pen pawi i neih ciang kisam thei lo e. Kisam thei lo ahih tak ciangin ah Kawl Association cih khawng mate hiah Sia Kap bangin ah hong phuan bilbel le mate, tua ko Kawlte lakah nasia takin ah kisem thei ding cih zong ka thungetpih uh hi. Nakpi takin lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, lungdam ei. Tangval no tengin la sa man ken te maw taw. Mau buai tai te maw. Lungdam hang ei guai, tuni in ah nakpi takin lungdam hang. In zing ciang, zing ciang hun zang ding pen Sia Khual maw. Sia Khual hi in ah, tua ciangin ah zing ciang i cih mah bang tuiphum nam ding. Tua ciangin ah zing ciang nitak zong kikhop nam ding. Zing ciang nitak kikhop khit ciangin ah Dokhup kiangah zong hehnem nam lai ding. Tua zong tuni in kizasak phapha hang. Tuni in ah i vekin dingto ni nei guai. I vekin dingto ni in ah, tuni tak Pasian in eite hong hopihna, Pasian kammal i zak ding muak khol nuam hi hang. Siapa, Sia Lang Kap a mai pai hen la. Khutbetna tawh muak ziahziah ni in ah. A ding kholsa zong hi pah ding hi hang. Halleluiah. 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 Tuni ciang hong gualzawhpih Topa minthanna tang ta hen. Tuni tak cidamna hun pha hong pia Topa minthanna tang ta hen. Tuni tak hong pai mimal khat kim ciat tungah thakin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Khai le Topa hoihna pulak dih ni, Topa hoih hi kei a dingin. Thum vei ta ci dih ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei a dingin. Topa hoih hi kei a dingin. Topa hoih hi kei a ding. Khut beng ziazia, khut bengna tawh kipsak dih ni. Topa hoih hi kei le ka innkuan a dingin. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei le ka innkuan a dingin. Topa hoih hi kei le ka innkuan a dingin. Topa hoih hi kei le ka innkuan a dingin. Khut bengna tawh kipsak ziazia dih ni. Topa hoih hi ZBCM Tulsa pawlpi a dingin. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZBCM Tulsa pawlpi a dingin. Topa hoih hi ZBCM Tulsa pawlpi a dingin. Topa hoih hi ZBCM Tulsa pawlpi a dingin. Khut beng ziazia dih ni. Topa hoih hi ka nasepna a dingin. Thum vei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna a dingin. Topa hoih hi ka nasepna a dingin. Topa hoih hi ka nasepna a dingin. Khut beng ziazia. Topa hoih hi tuni a dingin. Khat, nih, thum. Topa hoih hi tuni a dingin. Topa hoih hi tuni a dingin. Topa hoih hi tuni a ding. Khut beng ziazia dih ni. Keimah ko ka na awt uh pen, zani sangin tuni hoih zaw cih pen, a ni ni khat khit ni khat Topa a hoih zawkna pulak den ding. Amen. I pulakna bangin ah zani sang tuni Topa in ama hoihna hong musak ding. Zani sang tuni hoih zaw, tuni sangin zing ciang hoih zaw. Nungkal sang, nungkha sang, nungkum sang ci ziahziah ni maw? Khatvei ta maw? Ei, tua pen a thupi lo tawh kibang napi-in pulaklak leng Topa in a ni a ni in ama hoihna hong mu totosak hi mawk hi. Amen. Na pulakna bangin ah Topa in na sem ding hi. Halleluiah. Kha leh, khat, nih, thum. Zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin zing ciang hoih zaw, nungkal sangin tukal hoih zaw, tukal sangin maikal hoih zaw, nungkha sangin tukha hoih zaw, tukha sangin maikha hoih zaw, nungkum sangin tukum hoih zaw, tukum sangin maikum hoih zaw. Khut bengna tawh kipsak ziahziah dih ni ei. Halleluiah. Tu-in ah i khanggui mahmah hong khek ngiat ding thupha hong pia ding Pasian hi. Tua ahih manin ka pa khang sang kei khang hoih zaw ci ding. Bang hang hiam cih leh i pate khang ban kei leng pen ei a khangto het lo hi ding hi hang maw? Tua ahih manin ka pa khang sang kei khang hoih zaw, kei khang sangin zong ka tate khang hoih zaw cih pen upna tawh tua kipan pulak den ding. Amen. Ei khang ciang bek i tate in hong ban mawk le khangto lo. Ei khang sangah amau khang hoih zaw lai ding. Amen. Tua pen khanggui kikhelna ahih ciangin ah thum vei ta pulak dih ni maw? Kha leh, khat, nih, thum. Ka pa khang sang kei khang hoih zaw, kei khang sangin ka tate khang hoih zaw, ka pa khang sangin kei khang hoih zaw, kei khang sangin ka tate khang hoih zaw, ka pa khang sangin kei khang hoih zaw, kei khang sangin ka tate khang hoih zaw. Khut bengna tawh kipsak ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Satan, Satan. Satan, Satan. Kha Siangtho, Kha Siangtho. Kha nin, kha gilo. Deih lo, deih. Cidamna, cidamna. Natna, natna. Pilna, pilna. Haina, haina. Hauhna, hauhna. Zawnna, ngauna. Leiba, thangba. Gualzawhna, gualzawhna. Guallelhna, guallelhna. Halleluiah. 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 Ki-itna, ki-itna. Kitotna, kitotna. Kipumkhatna, kipumkhatna. Kikhenna, kikhenna. Halleluiah. Halleluiah. Siangtho nuntakna, siangtho nuntakna. Zatep tuibuh khaini kunza kunpawng sahdah. Halleluiah. Kha le i vekpi in ah Jesu hanga Pasian ta hihna pulak lai ding. Ni kam tawh pulakna pen guai ken thupi sa. A tua teng bek ang deihtak pulak leng tha ngah mahmah khin lel ing ei ken. Halleluiah. Kha le Jesu hangin Pasian ta ka hi, Pasian ta hihna pen pulak ngam ngiat ding hi mawk hi. Amen. Satan in a hong nopneh nawn lo ding hi Pasian ta. Kha le thum vei ci ding, khat, nih, thum. Jesu hangin Pasian ta ka hi hi. Jesu hangin Pasian ta ka hi hi. Jesu hangin Pasian ta ka hi hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding ni ei. Tun i damna khawng zong upna tawh pulaklak ding. I cina ta le zong dam zo. Jesu liamang ka dam zo hi Lai Siangtho in ci. Ei deih kaih a i lak hi kei, ei ut thu tawh i pulak hi kei. Lai Siangtho kammal in ci ahih manin tua kammal pen upna tawh la ding, kipsak ding. Halleluiah. Khat, nih, thum. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Khut beng ziahziah. Jesu zawngkhalna in note in hauhna ngah hi uh teh ci ahih manin tua zong tu laitakin sum bangmah nei ta kei lecin, beng a khong ah bangmah om kei phial ta leh, hau zo Jesu hangin. Ei hang hi lo, Jesu hang, Jesu zawngkhalna hang. Upna tawh pulak ding. Amen. Pasian in ah na beng a khong khong behlap ziahziah ding hi. Amen. A thu a kha sungah i hauh phot kul a, tua tak ciangah a taktak tung ding hi. Amen. Kha le Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi, thum vei mah ci ding, khat, nih, thum. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Khut beng ziahziah ding ni. Tu-in ah Jesu hangin ah ka gual zo hi. Johan laikhak masa lian 4 a neu 4na sungah, no, sorry, a lian 5 neu 4na sungah, eite in ah leitungah zote hi hang. Jesu in Pasian Tapa hi ci-in a um mi khempeuhte in leitung zo hi. Halleluiah. Eite upna in ah leitung zawhna hi. I gualzawhna pen Jesu hang mah hi. Jesu hangin ka gualzo hi. I gualzawhna pulak ngiat ding. Khat, nih, thum. Jesu hangin ka gualzo hi. Jesu hangin ka gualzo hi. Jesu hangin ka gualzo hi. Halleluiah. Tun halleluiah sagih vei awng ziahziah lai ding ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah khat vei. Halleluiah nih vei. Halleluiah thum vei. Halleluiah li vei. Halleluiah nga vei. Halleluiah guk vei. Halleluiah, halleluiah. I khutte lamto in ah Kha Siangtho muak in ah tu kik ni ei leh. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Khut beng ziahziah in ah tu kik ni ei leh. I gei-ate khatvei hopih lai dih nin. Lawm aw, i muak Kha Siangtho in hong lawng hen na kici dih vo leh. Kha le nakpi takin ah lungdam hi hang. Pasian in ah i thungetna teng dawng in ah i kem crusade khat khit khat Topan lawhcinna hong pia in, tu sun zong nasia takin ah tentan kipai in, tentan pai teng bangin bel sin ding a kinei lian hi in maw. Nakpi takin ah tha kingah mahmah hi. Halleluiah. Tua tak ciangin ah khanlawhna nasia ahih manin ah tu dong pawlkhat pen a buaibuai lai. Lungkham ding hi het lo hi guai. Paikhelh ding zah dongin ei pen kipia zo lo lua hi hang maw. Paikhelh ding khawng lauhuai vet lo maw. Tua zah dongah ki-ap zo kuamah om lo maw. Tua ahih man paikhelh ding khawng lau kul vet lo hi. Nung in ah May kha in ah zong Tedim ah Sakollam ah crusade bawlin, Tedim Sakollam ah zong nitak ki-apna pan, worship pan kipan to ki-apna pan nasia taka hon khat, Khangno honkhat pen Kha Siangtho in lawng. Khawl thei nawn lo. Ngasa gu khawng i, gu tui khawng i hih ciangah lui sungah ngasa kipek bangah kipek ziahziah ke. Cih ngaihna om nawn lo ta ahih ciangah tam ke ahih ciangah zawngkhia len inah kikhopna sungah om thei lo inah, a songah a lupna vua puakto. Tua khit tak ciangah man ci-in hong pai uh. Ki-apna pana nasia takah tukah citak hong kap leuleu. Khawl thei mahmah lo. Tawpna thu ngen photphot mai nin, mipi ciahsak phot nin ci-inah. Tua khit ciangah tua teng pen limtak kemin a song mah bawlung suih cianga a liam a bang khawng pen a kipuakkhiat dana kipuakhia ziahziah hi mai. Khatkhat a kipuakhia zel. Ta zana thu ngetsakin mangmu tawh bang tawh hi ke inah. Tua cianga khawl thei lo uh ahih cianga kei a lumsa hong phong kik uh. Va pai thu ngen. Ka vek vua thu ka nget vua leh khangno khempeuh ka vek vua ka citaka kap leuleu khangno khempeuh. Keimah mi 200 banga kigiak pen. Ka vek vua kap ziahziah ka laisai. Pawlpi upate bang lau lunghimawh pian ke maw? Lunghimawh vet kei un a kici hi me. A zing ciang, zingsang lam nai 2 cianga man thei pan. A zing cianga kikhopna sungah pawlkhat khangno pawlkhat mah hong tuk mang leuleu inah kep hong kul leuleu. Kizawngkhia leuleu maw? Kipuakhia ziahziah. A yang Topan tuate tungah mang muhna tuamtuam, vision muhna ahi zong maw, a nam tuamtuam inah Pasian in thupha pia inah lauhuai het lo bangmah ci lo ding hi cih tuni inah kipulak nuam hang. Halleluiah. Kha le tuni takin Topa kammal i pulak ding inah Isaiah a lian 44 a neu 3. Isaiah a lian 44 a neu 3. Topa kammal kizui inah sim dih ni. Bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung dinga, leikeu tungah lui tui ka luangsak ding hi. Na suan le khakte tungah ka kha ka sung dinga, na tu na tate tungah ka thupha ka pia ding hi. Topa kammal khutbetna pia pahtawi ziahziah dih ni ei guai. Late nambat 107, tang 35na kizui lai ni maw? Amah in sehnel gam pen bual tuite suaksak a, leitang keu pen ciktui a suaksak hi. Topa kammal khatvei khutbetna pia pahtawi leuleu dih ni ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Kei bel tha ngah mahmah in ngawngawng dingin maw, amen na cih zawh lai siau na ci un la. Amen nangawn zong i khit zawh nawn kei a maw, ka level pen thei khangin maw. Ka khuapite uh kamtam mahmah khat le kamtawm mahmah khat khualzin khawm. Khat kamtam lo mahmah pau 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 ahih cianga lawmpa pen maw, tua bang ci ho dawn dinga pau pau ahih cianga a tawpnate kamtawm mahmah pan dawng zo nawn lo ahih cianga khupkhan pau na ut le pau pau a hiang, he cia dawn kik ding peuhmah pau nawn vet kei uh. Warning kipia lian dam. Khat a kamtam lua cia khat in a ci ding zong haksa sa lo ta maw. Ken tha ngah lo mahmah dingin amen na cih ding uh zong haksa nang sak khak ding uh tua dah pian hi zaw hi ngei maw. Amen. Nung inah i GS pan zong keimah gen inah ka sangkahpihte uh Falam ah Sia Pau Neu a ci inah guai amen, sorry, a khuapihte un Lai Siangtho sangkah sangkhak a ciah ciangah khuapihte in Sia Pau Neu no Lai Siangtho sangkah buang, Zo pau mah Zo lai mah thupisak ding, ei pau mah zang ding ci lo hiam? Amen cih khawng ei pau hi lopi ci ta. Tua hi leh ei pau in ci leng bang kici ding a hia cin. Halleluiah ci leng bang ci ding cin. Pasian minthang ta hen ci ni ei cin. Amen bang ci ding cin. Ei Saizang, Saizang bek lo, Kaptel pau in maw, hi a kei ta ci ding hi. A sai, Kaptelte amah le a na khatna hi tuan lo maw, a thu a i genna. Hi a kei ta ci hi na. Lungkimna maw, tua hi cianga. Tua hi le sin peuhmah dih ni ei ci hi na. Pasian minthang ta hen ci ciang. Hi a kei ta ci damdam. Jesu min suangin ah thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Hi a kei ta ci damdam a ciang. Guai, bangbang i le ei pau i cih sam hang bel. Nuam pha kei in laih kik mai ni cin laih kik dan hi thuak ahi ve maw. Tua ahih manin ah i gennopna ah Halleluiah, amen cih Pasian min phatna hi a, amen cih pen hi ta hen, man mah hi, kip ta hen ci a kipsakna hi mawk hi. Tua ahih manin tua amen pen thu hong kigen ciangah i deihte pen amen ci a lak pahpah ding, kipsak pahpah ding na hi mawk hi ei guai. Halleluiah. Bawlung pawi khawng i et ciangah khut khawng bengin awng kem e tawh cimtak vet lo. Aina, aw bang hut liang, ihmut bang kham lo zan meng liang, ahi hang amau letsong ngah in, amau letsong ngah diamdiam, ei bel kuaman hong phawk lo. Lasua, ei mite khat pen Pasian, a lo bawlung pawi nak uk lo mahmah ih cianga, Brazil ten a khatna ngah kum ding banga pen final sui ding hita Brazil ten. Tua pen kipia zo, kipiak zawh dan pen Brazil ten Topa aw khatna ngahsak in cin, an tanga thu ka ngen ci zen hi. A khatna ngah ciang bang teci pang liang hi biakinn khawng a maw. Kipiak zawh dan mate amau a ding bel an tang zo khol loin Brazil te a khat a zawh ding pen deihsak lua cia an tanga thu ngen liang khawng om thei. Zangkong a pawlpi khat in bawlung pawi uk luai cianga Man U team pawl hi mawk ahi cia amah pen maw. Ei kiangah bel tua dan om kei in maw. Mate Sia Sang. Uk khol kei hang mate en bel. Man U team pawl ahi cianga amah nipi ni hun zang ding a ding to. Tuni ei Man U pawlpite ci kha liang se. A pawlpi bang pen Man U pawlpi suaksak lian maw. Mite bawlung pawi a ding deihtak awngin, aw hut liang, ihmut kham lo liang, an tang banga thu a kingetsak liang hanga, kuaman min tua laitakah tua bangin hong kipahtawi hi, tua bangin tha hong kipia hi cih a suiten phawk lo, amau letsong sang ei hong kithei lo. Tunin Pasian pahtawi a, Pasian bia a, khut beng a, na otna Topan za hi. Halleluiah. Topan tuni a na kikona, na khutbetnate Topan hong mu hi. Halleluiah. Ka tanu ka tapa in kei hong pahtawi hi, kei tha hong pia hi cin Topan phawk hi. Amen. Tua lampang bawlung pawi lam bel hih lo ding a ci hi keng inah, tua i hih zawh leng hih ding phamawh kei, tua bel ei thu hi lel hi maw. Topa pahtawina cilbawl lo ding. Otna khawng zong haivaisa lo ding. Amen. Topan i nuntakna tua bangin ah Topa sungah thalat in thupha hong pia ta hen. Khat le tuni takin ah i gen nop inah bang hiam cihleh, nuntakna keute ah ciktui ka luangsak ding Topan ci hi. Amen. Ute naute, i nuntakna tuni inah keu mahmah thei hi. Sum na semsem, sum ngah mahmah taleng i nuntakna keu thei hi. Jesu a kihel kei leh i nuntakna keu mahmah thei hi. Kha Siangtho a kihel kei leh i nuntakna keu mahmah thei hi. Tua ahih manin tuni takin ka tanu ka tapa aw, na nuntakna keu na kisa hiam? Na keuna munmun tuni inah, na pumpi keu maw, na kha keu maw, na nasepna keu maw, na innkuan sung keu maw, Topa inah ciktui ka luangsak ding ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a diakin ah i Lai Siangtho simna ah, a dangtak leitang tungah tui ka sung ding ci inah, nang mahmah inah na dangtak mahmah phot kisam hi. Tunin eima lunggulhna tungtawn a deih mite tungah nopna om hen ci hi. Tunin ah i tate mahmah in zong gupkhiatna ngah tun, piangthak ke ta, tui bang kiphum ke ding. Nu le pa, u le nauten tuni-in ah tua Jesu tawh i kimu nai hiam cih lungngaihhuai ka sa hi. Aw ka tate piangthak a, aw ka tate in ah hih bang hi a, i tate in hih bang hi a, kei nu le pa ka piangthak takpi hiam? I tate Jesu tawh kimu in, Kha Siangtho lawnna ngah in, mite vei-in kapkap ta a, ei keu mahmah in i om lai kha hiam? Tuni-in ah nu le pa, u le naute a kisittel dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in ute naute, ei USA gam tung ci-in ah lungmuang kei in. Nidangin ah US pen khangto lua mahmah ahih manin, bang kici hiam cih leh, the second heaven, Vantung gam nihna, vantung gam neu hi khong kici. Vantung gam nihna hi. Vantung gam neu khat hi kici hi. Na khempeuh kicing. A sia zong bel kicing hinte mataw. Vantung gam ah bel a sia lam bel om lo ci leng maw. I deih teng na khempeuh kicing. Nuam mahmah. Deih le sap om lo. Tua zah dongin a kicinna mun hi ci hi. Gam thumna kici in ah, tunin tua gam thumna tungin vantung gam a neuzaw phial dangin kigen taleh, tua lai mun i tun hangin Jesu tawh i kimuh kei leh hell mah hong kipuak veve ding hi. Amen. Tuni Jesu tawh i kimuh kei leh i nuntakna nel thei tuan lo ding hi. Vantung gam nihna mun khuapi gam nuamah teng mah taleng Jesu tawh na kimuh kei a, tua Kha Siangtho in na nuntakna hong luah kei a leh nang pen keu veve ding a, na lunggulh kicing thei lo ding a, na lungdam thei lo ding a, nel thei tuan lo ding hi hang. I nuntakna hong nelsak ding, i nuntakna hong khamuangsak ding tuni-in ah Jesu bek hi. Halleluiah. Tunin tua Jesu tawh i kimuh kei a leh kikhawmkhawm taleng zong hell mah hi veve ding hi, i sih khit ciangin ah. Tunin tua Jesu tawh i kimu nai hiam? I tate tun kimu in ah amau teci hun kipia man lo, hun kingah lo. Hua kem ah zong teci a pang man om, a pang man lo om. Khitui luang in ah i taten Jesu tawh kimuhna uh teci pang hi. Tunin nu le paten Jesu tawh na kimuhna teci pang in hong kici leh na pang thei diam? Koi lai-ah kimu a, bang hun a kimu a, bangci muh na hiam? Jesu tawh a kimu mite in a gen theih kul hi. Tunin nu le pa, u le naute in na gen thei ding hiam? Jesu tawh na kimuhna na gen theih nai kei a leh nakpi takin ah Jesu kiangah hong mu nuam ing, nangmah tawh kimu nuam ing, ka nuntakna hong lawng in ci-in lungsim kiniamkhiat in ah Jesu khephung zuan ding hi hang. Halleluiah. Nicodemus Jesu tawh kimu kei leh Lai Siangtho hilh, thukham hilh sia, a gamtat hoih mahmah, thunget hat mahmah, piakkhiatna hat mahmah ta leh Jesu tawh kimu lo hi leh a sih ciang hell a tung ding hi lel hi. A mawh laitaka a kiman numeinu Jesu tawh kimu kei leh thukham samsiatna tawh a kideng lum a si ding hi. Jesu tawh a kimuh manin a suahtakna ngah hi. Halleluiah. Zekhe siahdong mawh neite innkuan hi. Lungsim takpi tawh tua Jesu mu nuam in, lungsim takpi tawh a zon tak ciang Jesu in cikmah hunah Zekhe le Jesu kimeihset ngei lo hi. Thei lo hi, himah taleh lungsim takpi tawh a zongte Jesu in a min tawh samin, Zekhe, a manlangin hong kum in, tuzan na innah kong tam ding ci hi. Tuni tua Jesu lungsim takpi tawh na zong nuam hiam? Tuni tua Jesu na muh nai kei leh lungsim takpi tawh tua Jesu tuni tak ka muh ni hian cin lungsim takpi tawh na zong nuam hiam? Lungsim takpi tawh na zon a leh Jesu in ka tapa ka tanu aw cin na min tawh hong sam ding a, nang bek hi lo na inn nangawnah hong tam ding Jesu hi. Tua Jesu khutbetna pia pahtawi ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Jesu tawh i kimuhna tunin lungngai pha ding hang a, limtaka na kimuhna cian a om kei leh tuzan Jesu a nang tawh kimu nuam ing cinah lungsim takpi tawh na zon a leh kei hong zong mi khempeuhte in hong mu ding ci hi. Halleluiah. Zekhe in ah Jesu lungsim takpi tawh a zon ciang Jesu Zekhete innah tam a, amah guak gupkhiatna pia loin a innkuan bupin tuni-in Luka lian 19 neu 9na ah tuni-in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi ci mawk hi. Halleluiah. Ute naute, tuni takin nang Jesu lungsim takpi tawh mu nuam a na zon a leh Jesu nangmah tawh hong kimu ding bek hi loin na inn ah hong tam ding a, nang le na innkuanpih, innkuan bup ah gupkhiatna hong pia nuam Jesu hi. Zekhe mite in pampaih in, siahdong hi cin mite in lipkhap in, mite in nawlkhin in, mite in mudah in, Mite in kikholhpih nuam loin, himah taleh lungsim takpi tawh Jesu a zon ciang, Jesu in a min zong min meihset ngei ta leh a min tawh thei bek hi loin, a inn ah taamin, mite in Sia C.K. Khai lasak mah bangin, mite in hong taisan hang, mite in hong pampaih hang, hong pampaih ngei lo, hong taisan ngei lo Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni takin nang na zon a leh, hih lai munah om ta leh, hih lai munah om ta kei leh, nang le na innkuanpihte gupkhiatna hong pia nuam Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei vantung gam tung ding a, i tate hell ah tung ding, i pasalte hell tung ding, i zite hell tung ding cih tuni na ngaihsun zo ding hiam? Innkuan bup in ah Jesu tawh kimu a gupkhiatna ngah dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua bangah Jesu Honpa le Topa i san khit ciang zong i kha i nuntakna pen kikeu thei lai hi ei guai. Kihing den lo, kinosuah den zo lo, kikeu thei. Kha lam i keu ciang pen i taksa lam zong keu in, i nasepna zong keu in, i innkuan sung zong, nupa kikal, tate tawh kikal hong keu hi. Tua a keute khempeuh a dam nading, a hin nading le a nel nadingin i kha mahmah a nel photphot kul hi. Kha a keu manin a dangte a keu ahi hi. Tua ahih manin na nasepna ding bek lungngai kei inla, sum le pai muh nading bek lungngai kei inla, tunin na kha ading lungngai inla, ka kha a nel bangci leng nel ding hiam cih na kha adingin a lungngai dingin a Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua na kha hong nel tak ciangin a dangte zong hong nel ding hi mawk hi. I nupa kikal i kha, Kha Siangtho sungah kibualin i kha hong nel photphot leh i nupa kikal zong nuam hi. Halleluiah. I tate zong tua Kha Siangtho in hong lawn leh i tate tawh kihona zong kikholhna nuam hi. I tate in zong thu mang hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna ah, a dangtak leitang tungah tui ka sung ding. Tunin nang tua na lunggulh hiam? Jesu tawh na kimu nuam hiam, na lunggulh hiam? Tua Kha Siangtho tawh nel ding na lunggulh hiam? Lunggulh in na dangtak a leh, tua bangah a lunggulh a dangtakte tungah tui ka sung ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. Tua bek hi lo in ah leitang keute, na innkuan leitang keu, i nasepna leitang keu, na kha leitang keute tungah luitui ka luangsak ding a ci Topa hi. Na suan na khakte tungah ka kha ka sung ding a, na tanu na tapate tungah ka thupha ka pia ding Topa'n ci hi. Nang bek nel ding, nang bek gupkhiatna ngah ding Topa'n hong deihsak lo a, na suan na khak, na tu na tate tungah ama thupha hong pia nuam i Topa hi. Tua i Topa khatvei khutbetna pia pahtawi ziahziah ding nei guai. Tua ahih manin nuntakna keu Lai Siangtho sungah pawlkhat themcik khat en pak ding hi hang. Ishmael-te nuta Hagar le amau nuta pen, amah pen sila hi in ah, Hagar pen sila hi in ah, Abraham zi Sarah i sila hi. Tua ahih manin a hun lap in ah, sorry, amau pen a hun in ah ta nei lo ahih manin, Pasian in ta hong pia ding a cih pen Sarah in ah a u Abraham kiangah, "U aw, kei tawh tua ciangah nei lo hi teh, kei tawh hi lo dingin bangbang leh ta hong pia ding ci hi teh, i sila, ka silanu Hagar tawh lumkhawm in." Sarah phalna tawh lumkhawmsak in ah ta hong nei a tom in ah, ta hong neih ciangin ah Hagar zong kiphasak pian hi ci Lai Siangtho sungah. Ta hong neih tak ciangin ah a sawh tom in ah hong kiphasak a, Sarah in bawlsiat citak a bawlsia hi ci. Tua ciangin ah Sarah in ta hong nei leuleu, naupang nih hong khangkhia. Isaac naupang le Ishmael naupang hong khangkhawm hi. Tua innkuan sungah naupang nih hong khan ciangin Ishmael pen amah suak masa zaw, gol zaw ahih manin a man zo a, Abraham zi Sarah in a muh ciangin nasa mahmah in Abraham kiangah, "Sila le a tapa, silanu le a tapa manlang takin paikhiasak in," ci. A tomin gen leng hong paikhia uh hi. Bangci paikhiatsak? Tuithawl khat le anlum khat pia in ah, tua anlum le tuithawl a liangko tungah suan in ah, Hagar te nuta a inn uh pan hong paikhia in, Sila ahih manin sumkhol tuamtuam zong nei lo ding a, bangmah nei lo ding a, cimawh mahmah in ah a nu tan hong pai a, a tapa Hagar in ah bangmah thei lo ahih manin nu tui duh, nu an duh, gilkial tua bek thei hi. A nu kiangah an ngen, moh pia, tui ngen, a tui pia. Tui thawl khat bek ahih manin bei ding hi ta. A an lum bei ta. Sehnel gam keu ah tui lah om lo. A nu ta un sehnel gam ah hong zin in ah tua bangin hong pai tak uh ciang, cih nading thei loin a tawpna ciang a tapa pen kah citakin an duh, tui duh a kap ngiat hi mawk ta a. Ka tapa pen an duh tui duh a si ding hi ngiat hi ci-in ah Hagar in na sa mahmah in, kei pen bangbang hileh ka pute in ah inn pan hong hawlkhia mawk in, hong notkhia in, ka sih vua le zong phamawh sa lo, a si ding mah in ah hih sehnel gam ah hong paisak hi ci-in ah lungkia mahmah, lungneu mahmah in hong om uh hi. Tua tak ciangin Hagar in a tapa pen si ding hi ta ci-in mun khat ah koih in, amah mun khat ah, gampa lak ah, gampa kawm mun khat ah koih in, amah pen suang lot tan khan ding khawng ah hong pai in, puksukin, Topa aw, naupang sih hong musak kei in. Ka nuntakna uh keu mahmah in, an duh, tui duh a si ding hi ta ung. Kiko in ah tua bangin a tuksuk hi. Abraham in, Sarah in, mite in a ut leh hihte nuta puk si hen. A ut a leh hihte nuta si hen. Sila tawh ta hi a ut a leh beimang hen ci-in mite in nusia. A phong ding, an pia ding, tui pia ding kuamah om loin, a huh ding kuamah om loin, amau lam ah panga thugen ding kuamah nei loin, lamet bei-in mite pampaihna, muhdahna, hawlkhiatna thuakin a om hang, mite in nusia in, mite in pampaih in, mite in hawlkhia mah taleh, vantungah om Pasian in tua thute mu hi. Halleluiah. Mite kibawlna vantungah om Pasian in mu hi. Tua ahih manin vantung mite sawl a, Hagar kiangah, naupang kahna aw Topa in za hi. Halleluiah. Thoto inla, khuadak in. Na mai-ah tuikhuk om hi. Amen. Tua ahih manin ah naupang pen phong inla, tui pia in ci-in ah vantung mi in sawl hi. Naupang kahna vantung panin ah Pasian in za hi ci hi. Ute naute, tuni in ah i nuntakna sungah Hagar-te nuta bangin mite in hong taisan in, mite in hong pampaih in, mite in hong nawlkhin in, na nuntakna sehnel gam keu bangin ah, keu gawgam khualzin bangin ah keu na kisa hiam? Na u na naute, na belh na muan, na suante in nang hong nusia na sa hiam? Tuate in hong nusia in hong pampaih na sa hiam? Mite in bangzah tan hong nusia in, mite in hong nawlkhin mah taleh, tuni nangma thuaknate vantungah om i Pa in hong mu gige hi cih tuni a tel dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua tak ciangin ah Hagar zong a omna mun panin ah dingto in, a mit hakin a khuadak a leh bang mu hiam? Tabau ah ngeina, leitung ngeina tawh a piang ngei lo ding sehnel gam keu ah Pasian in Hagar-te nuta adingin ah ciktui, tuikhuk khat piangsak hi ci mawk hi. Halleluiah. Ute naute, tuni na nasepna, na nuntakna beidongin lamet bei-in keu kisa mahmah ta lecin, tunin Topa aw ci-a na kiko a le na kikona aw Topa in za ding hi. Tua Pasian in leitung ngeina khengin, leitung ngeina kantanin, tabau ah lun, leitung ngeina kantanin ah a piang thei lo ding, a piang ngei lo ding leitung ngaihsutna tawh hi mah taleh, Pasian ading ahi thei lo khat zong om loin, nang adingin na mai-ah ciktui a phulsak ding Topa hi. Tua Topa khutbetna pia pahtawi ziahziah ding nei guai. Halleluiah. Tuni takin nuntakna keute ah na nuntakna bang mun keu hiam? Topa in na nuntakna, na innkuan ah nuntakna ciktui Topa in piangsak nuam ta hi. Nuntakna ciktui piangsak nuam ahih manin na neih sunsun, na hihna khempeuh keucip lamet bei in om zong hi thei hi. Tuithawl a bei ciangin ah tuikhuk piang pan hi. Halleluiah. Tuithawl ah tui om laisiah tuikhuk kimu nai lo hi. Amen. Haggai te nuta bangin ah tunin keu na kisa hiam? Na innkuan sung keu na kisa hiam? Nupa kikal, tate tawh kikal, u le nau kikal, na nasepna keu na kisa hiam? Topa aw ci-in kiko in. Kha Siangtho in ah, Pasian in na suan na khakte tungah ka kha ka sung ding ci-in gupkhiatna hong piak bek hi loin i kha, a kha Topa in hong sung ding a, i nuntakna hong nelsak ding ahi hi. I kha a keu ciang thunget nangawn nuam lo. Thu ngen sunsun leng amen zong kipia man lo a peuh ki-imu suak thei. Ahi na. Lai Siangtho sim leng zong lawmte khat in ah Lai Siangtho sim in ah a ihmut suak pahpah i cianga, hih Lai Siangtho zong ba mitonpi khat mah hi e a cih dan maw? Ihmut suak. Thu ngen leng zong khat veivei kingen khialkhial lai hi ei. Malia 2022 a crusade bawl in ah, home cell khat ah ka worship makaipa in ah, worship makai in ah ki-apna hun ap thungetna nei. I Sia Khai Sang te dan a maw, ci ni in ah ki-apna hong nei. Ki-ap cianga Jesu min suangin ah ka ne uh hi, hong ci kha lai zang ahi ve tua ki-apna pen. I kha khong khat veve keu cianga thu nget khong kikhial gawp thei maw? Jesu min suangin ah ka ne uh hi ci zen. A cianga phawk kik pak ahi cianga a man zong ahi bang lawlawm songa le ci ngaungau kem a. Hiah i siapipate khua ah i siapa bel hi khol in um keng. Saklam pana Lai Siangtho sang man tung pawlpi mite pen, pawlpite in zong nang saklam pana nang Lai Siangtho sang man bangbang hileh sumpi ap nipi ni pen hun zat ding lem nai lo ahi tam maw? Sumpi ap seh, sumpi nga po ci. Amau sangkahna pen a dangdang sanga an nek thunget tamzaw ahi cianga sumpi ap, sumpi don na teng tawi litlet, thu ngen, thu ngen ngen. Hih sumpi teng khempeuh Jesu min suangin ka ne uh hi ci. Tua pen amah lo khial hi in zong thu khat in upate khat leuleu bel amah a khiatna tawh na khia lian maw? Pawlmi pawlkhat bel amah a deihna tua hi. A teihkauh maw Kawlten. Tua tawh a deihna bang hiam cih pen, tua Lai Siangtho sang man pana sumpi teng nek khit sawm pah mawk pen ngaihsut huai hi. Upate khat in maw? Tua Lai Siangtho sang man pana sumpi teng nek khit sawm pah mawk ci. A man khiatna pawlkhat tawh na khia ta maw? Tunin i kha a keu ciangin i thunget nangawn kikhial thei. Ahi na, lup thunget ding khong bel tua dan mah ei hong kici kha thei ei ve. An nek thunget khong kisa kha. An nek thunget ding khong pen a lumdan khong thu kingen kha thei maw? Tunin ah i kha keu thei a, i taksa a keu ciangin ah innkuan sung nuam lo, i nasep nuam lo, i vai nuam lo. Sum tampi nei-in hau mahmah leng, lungnuam mahmah ding i kisak leh guai, lungnuam mahmah ding a kisak leh kei bel hau nai keng, a haute nuam tuan lo ci hi. Paunak khatah Mangkangte inn lam mah nuam pen ci hi. Zi pen, numei pen Japante mel hoih pen hi ci. Japan nungak tawh kiteng dingin, Mangkangte inn lam sungah om dingin a nopdan ding maw? Tua ciangah an nek lakah a lim penpen in Sente bawl meh ne ding, Sen meh ne ding. Tua hileh leitungah kisap om nawn lo dingin ah mi tampite in tuat uh hi ci. Ahi hang Mangkang ihte lam inn hoih mahmah sungah om in, lupna nuam mahmah na lum ta zongin, zi mel hoih mahmah khat tawh na lum zongin, Jesu a om kei leh nopna om tuan lo hi. I zite mel hoihna khong i lungkhamna suak thei lai. A telsiam din Topan thupha hong pia ta hen. Ahi na. A mel hoih lua ahih cianga ei bekin nei khol lo zong hi thei maw? Hong neihpih nuam khawng zong na tam thei cianga lungkhamna khawng khat peuh nei zaw thei lai maw? Ihmut nopna kilei thei lo a, lupna nuam hang hi tuan lo in ah, Pasian hangin ah ihmut nuamna hi bek hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni takin ute naute i nuntaknate thakin lungngai ni. Bangzah takin na nuntakna keu hiam? Hagaite nuta lungngai in, a piang thei ngei lo ding sehnel gamah ciktui a phulsak Pasian in, tuni takin na mai-ah, na innkuan sung na nasepna na mai-ah Topa nang a dingin ah nuntakna ciktui, na keuna teng a nelsak ding ciktui om hi. Upna tawh khuadak khia inla tuate en in. Halleluiah. Halleluiah. Gamlak Vakna lian 17 a neu 8na sungah, Mosi puanbuk sungah Mosi in ah Israel mi nam sawm le nam nihte a ciangkhut uh puanbuk sungah koihsak a, zingsang khuavak ciangin ah puanbuk ah va pai in ah a va et uh leh a keu ciangkhut pen, Aaron ciangkhut pen sel in, gum in, paak in, palhkhia in, almond gah gah hi ci zen mawk hi. Halleluiah. A keu mahmah ciangkhut nangawn, lei tawh kisukha lo, tui tawh kisukha lo, Pasian tawh kisukkhak ciangin ah hing in sel in ah gah gah thei hi. Tuni takin na nuntakna keu na kisa hiam? Guhkeu bangmah cih nang mahmah om nawn lo guhkeute lakah Kha Siangtho huih nunga amau le amau hong kibulh in ah ging kigawi ziahziah, kigawi ziahziah in ah amau mun ciatah hong kibulh in, Kha Siangtho huih tuate lakah nung ahih manin ah a muanhuai mahmah galkap honpi suak hi ci hi. Tunin i tate keu na sa hiam? Na pasal na zi keu na sa hiam? Na u na naute a keu, na nuntakna na innkuan keu na sa hiam? Tua Topa sam ding hang, tua Kha Siangtho sam ding hang a, Kha Siangtho in hong lawng ding a, i keuna mun guhkeute mah bangin i keuna mun khempeuh lamet om nawn lo. Natna satna tawh a keu zong om kha ni. Tunin i keuna munmun a ngeina bangin a thahat galkap hon a piangsak thei Pasian hi. Tua Pasian mai-ah tuni takin ah zong ding hang a, ki-ap ding hang a, mite in hong taisan zong taisan lo, mite in hong nusia ta leh hong nusia lo, Jesu kiang tunin zuan ding hi hang. Sia C.K. Khai in a lem a leh migilote bawlsiat thuakin a cih pen, crusade ka bawlna mun tampi ah lapi in nei in, hih la tawh ka khitui luangluang mai. Tua in hong it Jesu hi a cih tawh Topa min phatna nei leh ut hang guai. Halleluiah. Sia C.K. Khai khutbetna tawh muak dih ni. Hih la in ka nuntakna thangdip mahmah in, mite in hong nusia, i muan i suante in hong nusia ta leh hong nusia ngei lo i Topa hi. Halleluiah. Hih la tawh tha la in, tua khit ciang lamakaite hehpihna tawh zong pai to pah mai in, lamakaite mun hong la uh hen la, Pa Pasian phat ding kilawm hi. Kha Siangtho a sathau hong nilh in, i keuna munmun Kha Siangtho a sathau hong nilh in ci-in ah Topa mai-ah kidawh ngiat in ah, hiah i GS pa tawh hi ta leh, hiah siate, i siate tawh hi ta leh, ko thungetna hong neihsak ding hi ung. Nuntakna keu, i keu khempeuh Topa mai-ah kidawh ding hang a, Topa'n i keuna mun khempeuh hong nelsak ding hi. Sanggam aw, lungngai kik dih in, simmawh bawlsiatnate thuakin, huh ding nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muante hong kimuhmawh bawl, na lam-ette hong taisan zong, nang hong taisan lo hong nusia lo khat om. Amen. Halleluiah. Sanggam aw, lungngai kik dih in, simmawh bawlsiatnate thuak in, huh ding nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muanten hong kimuhmawh bawl, na lam-etten hong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om. Amen. Oh, tua in hong it Jesu hi. Amen. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Amen. Halleluiah. Amen. Sanggam aw, lungngai kik dih in, simmawh bawlsiatnate thuakin, huh ding nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muanten hong kimuhmawh bawl, na lam-etten hong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Na ihmut sung kal nangawn in, vantung miten hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Gimmin tawlin na pah hun ciang, gimmin tawlin na pah hun ciang, muvanlai tha hong guan ding, dahna meipite, dahna meipite hong kantanpih ding hi. Na ihmut sung kal nangawn in, na ihmut sung kal nangawn in, vantung miten hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Gimmin tawlin na pah hun ciang, gimmin tawlin muvanlai tha hong guan ding a, dahna meipite hong kantanpih ding hi. Te hong kantanpih, tua in Jesu hi. Amen. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na nat ciang hong dam, na dah ciang heh hong nem ding a, na dah ciang heh hong, na zawnkhal hun ciang, na zawnkhal hun ciang hong thakhausak ding a, na lungkhamna, na lungkhamna kong, lametna kongpi suaksak in. Na galte mai-ah, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Na nat ciang hong damsak ding a, na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawnkhal hun ciang hong thakhausak ding a, Na lungkhamna kuampi khempeuh na lungkham. Lametna kongpi suaksak in. Na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding hi aw. Halleluiah. Oh, tua in Jesu hi, tua in Jesu hi aw. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong, tua in Jesu hi aw. Tua in hong it Jesu, amen. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah, lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong, tua in Jesu hi, amen. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh. Topa khephung zuan khawm dih hang, ute naute. Tuni takin nang le kei hong it Jesu hi, tua Jesu khephung zuan nuam hiam? Tua Jesu tawh tuni takin na kimu nuam hiam? Topa kiangah hong kalsuan khia in. Na keuna munmunah Kha Siangtho in sathau hong nilh ding hi. Nin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Ute naute, tuni takin Topa khephung zuan khawm ding hi hang. Topa in na nuntakna hong lawng ding a, na keuna munmun Topa in hong nelsak ding hi. Tuni tak koi lai munah keu na hiam? Topa mai-ah hong kidawm hi. Mite hong taisan, tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong, na nat ciang hong damsak ding a, na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, ute naute, tuni takin Topa na nuntakna hong lawng ding hi. Tuni takin Jesu tawh kimu ding hi teh. Amen. Jesu aw, nangmah hong mu nuam ing. Nangmah kiang zuan ing cin tua Jesu kiang zuan in. Kha Siangtho in na keuna munmun, na innkuan sung na keuna teng nelsak ding hi. Topa khephung zuan phei in. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Amen. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Tua in Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Oh, tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Tua in Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Oh, tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Amen. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Na ihmut sung kal nangawnin vantung mite'n hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Gimin tawnin na pah hun ciang muvanlai tha hong guan ding a, dahna meipite hong kantanpih ding hi. Na ihmut sung, na ihmut sung kal nangawnin vantung mite'n hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Jesu aw, tuni in nangmah hong it pen nangmah hi. Hong nusia ngei lo nangmah hi. Mite hong nusia zong a nusia lo nangmah hi. Hong kantanpih ding hi. Amen. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Tua in Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Tua in Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Natna ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawnkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a. Na lungkhamna kuampi khempeuh lametna kongpi suaksak in, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Natna ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawnkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a. Innkuan keuna munmun nangman hong nelsak in. Oh, ka keuna munmunte uh tuni nangman hong nelsak in. Na lungkhamna kuampi khempeuh lametna kongpi suaksak in. Jesu aw, nangmah na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Na tanu nuntakna hong nelsak in. Na ihmu sung kal nangawnin vantung mite'n hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Jesu aw, ka innkuan tam inla nangman vaihawm ta in. Jesu aw, ka innkuan vai hong hawm ta in. Jesu aw, ka innkuan vai hong hawm ta in. Dahna meipite hong kantanpih ding hi. Ka innkuan khuazing vaihawm nangmah hong tam ta in. Zawtna meipite hong kantanpih ding hi. Natna meipite hong kantanpih ding hi. Leiba meipite hong kantanpih ding hi. Zawtna meipite hong kantanpih ding hi. Leiba meipite hong kantanpih ding hi. Oh, tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Tua in Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Amen. Halleluiah. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Oh, tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Natna ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawnkhal hun ciang hong thakhalsak ding a, na lungkhamna kuampi khempeuh lam-enna kongpi suaksak in, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Natna ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawnkhal hun ciang hong thakhalsak ding a, na lungkhamna kuampi khempeuh lam-enna kongpi suaksak in, na galte mai-ah gualzawhna, gualzawhna hong pia ding. Oh, tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, oh, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Jesu aw, ken hong it lua ing. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in nong teel kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Jesu aw, ken nong it lua ing. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in nong teel kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Ka pil lohna, ka siam lohna, ka khialhna tampi takte itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tualniam pen kei nong phawksak, Topa aw, nong itna lamdang hi. Ka pil lohna, ka pil lohna, ka siam lohna, ka siam lohna, ka khialhna tampi takte, ka khialhna tampi takte itna tawh nong mai maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tualniam pen kei nong phawk se. Topa aw, nong itna lamdang hi. Ka pil lohna, ka pil lohna, ka siam lohna, ka siam lohna, ka khialhna, ka khialhna tampi itna tawh nong maisak hi. Itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tualniam pen kei nong phawk se. Topa aw, nong itna lamdang hi. Ka pil lohna, lungsim takpi tawh. Ka pil lohna, ka siam lohna, ka siam lohna, ka khialhna tampi takte, ka khialhna tampi itna tawh nong maisak hi. Itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, hoih lopi mah, siam lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tualniam pen kei nong, Topa aw, nong itna lamdang hi. Nong it, Jesu aw, Jesu aw, ken hong it lua ing. Mite in kei hong pampai zong, mite in kei hong pam, nang kei nong pom den hi, nang kei nong pom. Na thu mang loin kong taisan hang, na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Jesu aw, ken hong it lua ing aw. Jesu aw, ken hong it lua ing. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom. Na thu mang loin kong taisan hang, na thu mang loin kong taisan. Nung hei in nong delh kik hi, nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Kong biak uh Topa Pasian. Praise the Lord. Tuni-in ah ka belh ka muan ka suanten ko teng don loin, amaute in ko teng nusia ta leh ko teng nusia ngei lo. Topa nangmah na hih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Halleluiah. Topa, tuni takin Zekhe in ah Jesu nangmah na tam bangin ka innkuan ciat hong vehsuk kik inla, tuzan na tate tawh hong tamkhawm dingin Jesu aw nangmah kong sam uh hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tuzan in ah ka innkuan vuah hong tam ta in. Amen. Tuzan ka nuntakna sung vuah nangmah hong tam ta in. Halleluiah. Oh, tuni nangmah hong thei lo ka ta ka naute uh hi ta leh, ka sanggamte uh, ka nu ka pa, ka zi ka tate uh, oh, ka pasalte uh tungah tuni-in nangmah hong tam inla ka innkuan bup un gupkhiatna nuntak tawntungna thupha nong piak nadingin na thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah. Jesu aw, nangmah tawh hong kimu nai lo mite tuni takin kimuhna ni hi ta hen. Amen. Na khephung hong zuanin nangmah tawh kimu nuam a hong pai na tate nangman hawlkhia lo, nangmah in kimuhpih ding na hih manin ka nuam uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa, tuzan ka mang sung nangawn vuah nangmah hong kilang inla. Amen. Kote tawh nong kimuhna, nong ompihna, kote kiangah nong tamna, Ka mang sung nangawn tua Topa nong kilangsak ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Amen. Kha Siangtho aw, nangmah kong sam uh hi. Amen. Come, Holy Spirit. Na tate innkuan le ka nuntaknate aw, thak nong vehsuk kik ta in. Amen. Hallelujah. Nangmah vehna ka lunggulh uh hi. Amen. Nang tawh loin ka nuntakna uh keu lua hi Topa. Amen. Praise the Lord. Pa aw, nang tawh loin ka pawlpite uh zong keu lua, ka pawlpite uh hong vehsuk ta in. Praise the Lord. Pa aw, na pawlpi nangmah nong vehsuk ta in. Nang tawh loin keu lua. Hallelujah. Kha Siangtho aw, nangmah na pawlpi nang kong kisam uh hi. Oh, nangmah hong kisam. Oh. Topa aw, ka innkuante uh hong vehsuk ta in. Ka innkuan ciat uh hong vehsuk ta in. Nang tawh loin ka innkuante uh keu lua hi. Nang tawh loin ka nupa kikal uh keu hi. Nang tawh loin ka tate tawh kisopna keu hi. Oh, nang tawh loin ka nasepnate uh keu lua hi. Amen. Oh, ka pumpi uh zong nang tawh loin keu lua hi. Praise. Kha Siangtho aw, nangmah ngai. Hallelujah. Kha Siangtho aw, nangmah ngai lua uh. Amen. Kha Siangtho aw, nangmah kisam lua uh. Amen. Nangmah kisam lua uh. Ka nasepnate uh keu lua, nangmah nong nelsak in aw. Kha Siangtho aw, sathau hong nilh thak in aw. Mimal khat kim a thakin sathau hong nilh suk kik ta in. Oh. Nang kei nong pom den hi. Amen. Na thu mang loin kong taisan a, nung hei in nong del kik hi. Pa aw, nangman kote nung hei in kong taisan a, nung hei in na ta kei nong sam hi. Mite in si hen hong ci mah ta leh nangman hong nung delh kik a, kote nong it lua hi. Oh. Jesu aw, ken hong it lua hi. Jesu aw, hong it lua hi. Mite in hong pampai mah leng nusia ngei lo Jesu. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Amen. Pom den Jesu, tuni na thu mang loin kong taisan a, nung hei in hong nung hei, hong delh kik Jesu nang bek na hi. Oh, Jesu nang nong nung hei hi. Amen. Oh, Jesu aw, ken hong it lua hi. Mite in kei hong pampai zong, mite in kei hong pam, nang kei nong pom den hi. Nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang. Na thu mang loin kong taisan hang. Nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nel tawh na ta kei nong sam hi. Thupha nong pia hi. Na thu mang loin kong taisan hang. Na thu mang loin kong taisan hang. Hi mah ei Topa, nangmah nung hei in nong delh kik hi. Oh, nung hei hong delh kik Jesu aw, nangmah itna bek hi. Itna aw nem tawh na ta kei nong sam hi. Thupha nong pia hi. Topa, tuni-in ah nangmah hong taisan in, hong nung hei mah ta leh ung, hong lehngatsan mah ta leh ung, nung hei a kote hong delh kik nang bek mah hi teh Topa. Amen. Hallelujah. Mite in a ut leh si hen, mite in a ut leh ut ut suak hen, hong pampai in hong nusia mah ta leh, hong nusia ngei lo Topa, na tungah ka lung uh dam hi. Amen. Jesu aw, tuni-in tua nangmah itna sungah kote zung thuk hong khasak ta in. Amen. Hallelujah. Jesu aw, tua itna sung bek mah kote hong omsak ta in. Hallelujah. Oh, ka innkuan uh nangman hong uk ta in. Amen. Hallelujah. Ka innkuan uh hong tam inla nangman thu hong nei pen ta in. Amen. Na deihna bangin hong kalsuanpih ta in. Amen. Ka nasepnate uh nangman hong nelsak ta in. Lawhcinna gualzawhna hong pia ta in. Amen. Kha Siangtho nelna, Kha Siangtho sathau nilhna mimal khat kim ciat tungah hong tungsak ta in. Amen. Jesu minin lungdam ko-in ah thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Hallelujah. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.